Wrthos yma, mae Edda Supertramp yn gyfrifol am dod â galeri celf newydd I Canton. Beep. Mae'n really cool sy'n mae ar junction fatha prysur ar y ffordd i'r M4. Ond nid drwy ddillau confensiynol mae Efa a'i ffrindiau wedi cael gafel ar adeilad mor gyfleus. Hynna di'r peth, mae lot o bobl ddim yn dallt, da ni wedi torri ddim un cyfraith ers bod yma, ers occupy ar adeilad. Ac dwi'n meddwl mae'r landlords just ddim yn dallt yna o gwbl. Dwi'n meddwl os maen nhw wedi cael squatters o blaen. Ond oedden nhw obviously heb di securio adeilad nhw'n da iawn, oedden nhw wedi gadael ffenast yn gorad. Os mae yna ffordd heb torri breaking and entry neu beth bynnag, then, yeah, mae'n legal. Tisio to? Fama lle fydd y sticker combo massive. Mae Lembo yn rhoi at ei gilydd. Dros y waliau mae gyd. Fama mae Serena di cychwyn buildio spiderweb bach. Oedd fama'n arfer bod yn offices a stuff. Ie, so fyna celf o fama gyd. Stafell arall. Fydd celf I gyd yn bob man, unrhyw weld sy'n gallu gweld. O ie, mae hwn yn conceptual piece amdan society, sut mae'r landlords I gyd eventually mynd I crymblo. Mae yna dau boi yma. Be ffwc maen nhw'n neud? Dwi'm yn gwybod, mae yna dau yna nhw. Ar fora Sul, mae yna ymwelwyr yn dod I gael gair efo'r tenantiaid newydd. Calling me scum. Nobody cares by your art. Nobody cares by your art. You're a stupid act. You're a stupid druggy eyes. We're gonna be out in a week! You should be ashamed of yourself. We're gonna be out in a week! Keep going like we're on Facebook. Put your stupid little squat right. We know our rights as well, mate. We know our rights, and you'll be out of here in a couple of days. Bye-bye. You're scum. Ooh, cael o'n fi'n mynd eto. Dwi'n meddwl mae o'n rhan o'r estate agent. Mae o'n edrych fel brawd y boi nath o doi. Mae'n gwynab nhw'n edrych yn peth. So dwi'n gysio yn y brawd fo sy'n bia'r adeilad. Dwi'n gysio mae'n aml ma'n mynd I trio mynd yn I cwrt. Ond ma'n edrych yn mynd I fod yn wast y pres, really. Ma'n nhw wedi mynd o'n crap. Okay. Sorry, yn deffroch di'r agon oedden nhw'n mynd yn nuts eto. Nobody cares about your fucking art. Oh my god. Ydyn nhw'n mynd I gael ni allan mewn couple of days? Y bygythiad o gael ei cicio allan cyn yr agoriad, mae'r sioe yn mynd ymlaen a dros y dyddiau nesaf fydd artistiaid o bob math yn gosod celf yn yr adeilad. Mae'r TAA, fatha, oedd y symudiad yn quite fawr, oedd y pethau oedden nhw'n neud yn Llundain a Manchester yn reit fawr. So dwi'n meddwl mae pobl yn excited I gweld o'n dod nôl. Ac hefyd, fatha, fod ni efo egni fresh. Dyn ni rioed yn ei hyn o blaen. Have you exhibited lots of these before? Some of them? Yeah. Yn just lyfio'r syniad o cymryd adeilad sydd yn wag a roed art exhibition lle mae unrhyw un yn gallu cymryd rhan a does o ddim fatha na di gwaith chdi'n digon da neu na ti ddim digon established, mae just tyrd o neud o. Mae Craf yn artist drud a fydd o yn creu arddangosfa mwyaf Ewrop o sticeri gan artistiad drwy'r byd. So, mae hwnna Armenia, mae hwnna fel Croatia, mae hwnna Holland. Mae'r ffordd mae'n gweithio, os ti'n creu rhain, y ffordd gorau o cael nhw allan ydy ti'n cysylltu gyda pobl sy'n neud nhw hefyd. So ti'n ffeindio nhw ar yr internet a ti'n cysylltu efo nhw personol element. Ti eisiau cyfnewid na I anfon stwff ynglydio ni ato ti a wedyn ni di anfon stwff chdi ato fi. So mae pawb yn gwneud hyn. So mae pawb wedyn ni gyda'r stickers pawb eraill a maen nhw'n cyfnewid. So maen nhw fel... If you want to put your guitars down there... Mae dros speed I gyd, so... It's just like, Mum's like, yeah kid, you can just like make FaceTime. Cool, ond mae'n hefyd rhai bobl sy'n just bod yn fatha sgriblo ar y waliau, sef ddim beth da ni really isio. Na. Ond
Dwi'n meddwl, fatha, beth ni wedi cytuno ydi, os mae rhywun yn amlwg wedi gwario llwyth o amser yn neud rhywbeth, gobeithio wneud pobl ddim peintio dros dy fel, ond os maen nhw jyst i sgriblo ar y wal, nawn ni peintio fo'n wyn ac gadael rhywun arall wneud o. Here comes the sun. Ond nid y gwaith celf yw unig o fideo yn Efa. Mae sôn fod un o'r landlords yn trio ffeindio ei ffordd fewn i'r sgwat. Da ni'n gwybod os na'r un dyn ydi o, ond da ni'n mynd i printio allan gwyneba pawb, da ni'n mynd i sticker o wal a dweud, do not let these people in.